yksi. Käisid just delfiinidega ujumas? Jaa. Tahad sa sellest rääkida? Jaa, mul jäi süda vette ja läks üks suureks laiaks. Ja selline tunne, et pekki see maad pane ulgu verele delfiinidega siit minema. Siis on lainetud sina või maailm. Sul oli maski tuli vesi, mis sul... Ja maski tuli vesi ja siis delfiinid olid all ja ma ei saanud seda. No mul ei olnud aega seda vette välja valada. Nii huvitav oli. Siis ma kiiresti valasin veel litsusi maski näkku ja panin alla tagasi. Siis oli tatt igal pool ripakil, et... Hästi huvitav, sa oled nagu laps, kes kogu aeg jälgib mingit ülipõnevat filmi ja unustab ära, et tal on tadirida suhtel ja pihjada on nii, et ta peabki. Võt. Mis su südamega juhtus? Süda läks... Mul ei olegi nagu muid organeid peale südame. Ja mu ajud jäid vette ja kõik. Kõik jäid vette. Mitas praegu rääkida on? Laas või ole jäänud, jah. Kimelik on. Tsibureski paned või? Jah, midagi. Ega hea on olla. Proovi kirjeldada seda head veel. Väga pehme on. Ma olen nagu laiali valgunud. Suur seda ja armastus. Ja ma olen universum. Ma olen üks universumiga. Ma olen üks universumiga ja teie olete ka.